En 1997, científicos detectaron un sonido gigantesco en las profundidades del océano. Era tan fuerte que podía escucharse a miles de kilómetros. Durante años nadie sabía qué lo había provocado y algunos pensaron que podía ser una criatura. Después descubrieron algo sorprendente. El sonido probablemente fue producido por enormes bloques de hielo, rompiéndose bajo el océano.